Księga Przysłów. Zbiór 5. Rozdział 25. Także i to są przysłowia Salomona, zebrane przez ludzi króla judzkiego Ezechiasza. Przysłowia o władzy króla i panowaniu nad sobą. Chwałą Boga rzecz taić, a chwałą królów rzecz zbadać. Wysokość niebios i głębia ziemi i serce króla są niezbadane. Odłącz żużel od srebra, a wyjdzie złotnikowi naczynie. Bezbożnego odłącz od króla, a sprawiedliwość jego tron umocni. Nie bądź wyniosły u króla, nie stawaj na miejscu wielmożów. Niech raczej powiedzą, posuń się wyżej, aniżeli mieliby ciebie poniżyć przed możnym. Co oczy twoje widziały, nie podawaj zaraz w procesie, bo co poczniesz w końcu, gdy zawstydzi cię bliźni? Spór swój z bliźnim załatw polubownie, lecz cudzych tajemnic nie zdradzaj, by słuchający nie zelżył ciebie i nie przylgnęła do ciebie zniewaga. Jak złote jabłko na sprzętach ze srebra, tak słowo w porę wypowiedziane. Złotym kolczykiem, kolią szczerozłotą nagana mądrego dla posłusznych uszu. Czym chłód śniegu w czasie żniwa, tym wierny zleceniu posłaniec, bo ducha Pana orzeźwia. Chmura i wiatr, a jednak bez deszczu, to ten, kto składa kłamliwe obietnice. Cierpliwością przekona się księcia, a język łagodny kruszy kości. Zlizałeś miód, zjedz ile trzeba, byś z przejedzenia nie zwracał. Nie stawaj często w domu przyjaciela, by mając cię dość, nie nabrał wstrętu. Maczugą, mieczem, ostrą strzałą, fałszywy świadek przeciw bliźniemu. Jak ząb zepsuty i noga chwiejna, tak ufność w wiarołomnym w dniu klęski. Jak płaszcz zdejmować w dzień mroźny lub ocet na łuk wylewać, tak pieśni śpiewać znękanym. Gdy wróg twój łaknie, nakarm go. Gdy pragnie, napój go wodą. Żar ognia zgromadzisz nad jego głową, a Pan ci za to zapłaci. Północny wiatr sprowadza deszcz, a mowę szeptaną gniew na twarzy. Lepiej mieszkać w kącie dachu, niż mieć żonę swarliwą i wspólny dom. Czym zimna woda na gardło spragnione, tym dobre wieści z dalekiej krainy. Źródłem zmąconym i studnią zniszczoną jest prawy, co ugina się przed bezbożnym. Niedobrze jeść miodu zbyt wiele, a szczęć również słów pochwały. Miastem odkrytym bez murów jest człowiek nieopanowany. Rozdział 26. Rodzaje ludzi przewrotnych. Jak śnieg w lecie, a deszcz we żniwa, tak cześć nie przystoi niemądremu. Jak wróbel spłoszony, jaskółka w locie, tak się nie ziści niesłuszne przekleństwo. Na konia bicz, na osła wędzidło, a kij na plecy niemądrego. Nie odpowiadaj niemądremu jego głupotą, abyś się nie stał do niego podobny. Odpowiedz niemądremu jego głupotą, aby nie pomyślał, że jest mądry. Nogi odcina, wypija gorycz, kto posyła wiadomości przez niemądrego. Jak zwisają nogi chromemu, tak w ustach niemądrego przysłowie. Jak kamień przywiązać do procy, tak cześć oddawać niemądremu. Cierń wpił się w rękę pijaka, a przysłowie w usta niemądrego. Łucznikiem raniącym wszystkich przechodniów jest ten, kto najmuje niemądrego lub pijaka. Jak pies powraca do swoich wymiotów, tak niemądry powtarza swoje szaleństwa. Widziałeś człowieka w swoich oczach mądrego? Więcej nadziei w niemądrym niż w takim. Leniwy mówi, lwica na drodze, lew na miejscach otwartych. Kręcą się drzwi na zawiasach, a leniwy na swoim łóżku. Leniwy wyciągnął rękę do misy, za trudno mu ją do ust doprowadzić. Leniwy ma się za mądrzejszego niż 7 mówiących rozumnie. Chwyta za uszy psa, który biegnie, kto miesza się w cudze spory.
Jak ktoś postępujący bezmyślnie rzuca głownie, strzały i śmierć, tak człowiek, co zrani bliźniego i mówi, czy nie żartowałem? Bez drew zagaśnie ognisko, bez plotkarza spór zniknie. Węgiel dla żaru, drwa dla ognia, a mąż kłótliwy dla wzniecania sporu. Słowa plotkarza są jak smaczne kąski, zapadają do głębi wnętrza. Czym na glinianym garnku srebrna polewa, tym usta życzliwe, a w sercu zło. Na ustach nosi maskę ktoś wrogi, a w sercu kryje podstęp. Gdy mile przemawia, nie ufaj, bo 7 ochyt ma w sercu. Choć podstępnie kryje nienawiść, to jego złość się wyda na zgromadzeniu. Kto kopie dół, weń wpada, a kamień wróci do tego, kto go toczy. Kłamliwy język nie znosi skrzywdzonych przez siebie, usta gładkie powodem zguby. Rozdział 27. Wskazówki przydatne w życiu społecznym. Nie chwal się dniem jutrzejszym, bo nie wiesz, co dzień ci przyniesie. Niech inny cię chwali, nie twoje wargi, ktoś obcy, a nie twoje usta. Ciężki jest kamień i piasek nielekki, lecz gniew głupiego jest cięższy od obu. Surowy jest gniew i sroga złość, a kto zdoła zazdrość przetrzymać? Lepsza jest jawna nagana, aniżeli miłość utajona. Razy przyjaciela są wierne, a pocałunki wroga fałszywe. Kto syty, depcze po miodzie, głodnemu i gorycz jest słodka. Jak ptak, co z gniazda ucieka, tak człowiek zbiegły z ojczyzny. Olejek, pachnidło radują serce i słodycz przyjaciela ze szczerej rady. Nie gardź swoim i ojca przyjacielem, a w dniu klęski nie chodź do brata. Lepszy sąsiad bliski niż brat daleki. Bądź mądry, synu, rozwesel me serce, a tym, co lżą mnie, odpowiem. Przemyślny zło widzi i kryje się. Naiwni idą dalej i ponoszą karę. Zabierz mu suknię, ręczy za obcego. Za nieznajomego weź zastaw. Kto rankiem głośno błogosławi bliźniego, policzą mu to za przekleństwo. Nieszczelny dach, cieknący w dzień dżdżysty, podobny jest do żony swarliwej. Wstrzymywać ją to wiatr wstrzymywać, lub ręką oliwie drogę zagradzać. Żelazo gładzi się za pomocą żelaza, a człowiek raduje oblicze bliźniego. Stróż figowca spożywa z niego owoce, opiekun pana doznaje szacunku. Jak w wodzie odbija się oblicze, tak w sercu człowieka człowiek. Szeol i zagłada niesyte i oczy człowieka. Dla srebra tygiel, dla złota piec, dla człowieka usta, co chwalą. Choć stłuczesz głupiego w moździerzu tłuczkiem razem z ziarnami, głupota go nie opuści. Znaj dobrze potrzeby twego drobnego bydła, zwracaj uwagę na trzodę, bo nie trwa na wieki skarb, ani diadem na pokolenia. Wyrosła trawa, pojawił się potraw, zbiera się górskie siano. Miej owce na odzienie dla siebie, a kozły, by za pole zapłacić. Wystarczy mleka koziego, by dom twój utrzymać i wyżywić służące.